Ehón duniyair maze bicéc gorí de Dubair president óiye Cekha Mehra. Dubair president óiye Cekha Mehra. Ze maiyafua cúnar gari loi sole, cúnar falongor maze gunda, cúnar bason loi ana. Ze maiyafua táke de cúnar falongot, ze maiyafua sore de cúnar garit, ze maiyafua hána há de cúnar bason loi, ó Cekha Mehra, tái faribó né zaga foribo? Mato? Kaise kaise khubsurat raniyan shahzadiyan, tan badan sab ghul gaya hai, shakl surat kya hui? 7 din age duniya goille de niyas no nilile, nilile de niyas no golile. Mori giyé buli hoiyóre fuain adoror gún aiyóre, anti wa kúli loi, guri wa kúli loi, cúnar dar lagai diba kúli loiyóre, toratori gusól di, sada notun noya kalador wan sat findaiyóre, adoror futain de hañdot loi, koborot nizaiyóre meçi di uri uri babare di aibo, babare di aibo. Thík na? Há? Tái no fariyum, zaga foribo. Bura maincóttu za fore de non, biyaram óiye de íba zaibo de non. En hoó de non, añára decót abadi, monore buzái no fari de. Añár gura hoilla dara fua, 13 bosóijja. Lusa gas no uçí, raitta nitti di gom. 3ta baze uçí, hoó de ba tui forane cóit gorí, cóit gorí hoiyér. Toratori Turki hospitalot logi, Turki hospitalot aá de añára dóri no farir, sodor hospital nizo. Sodor hospitale no goziyóre, Sitang nizair goi de thaimot ambulans loi. Sokoriya barai no dóri, fua mor kulor maze mori gel goi de, monore buzai no farir. Hone? Biyaram óiye ne? Há? Biyaram no, feto no hore. Hélla añár fua añár kulottú mori zar goi de. Zindegi bonda monora foribo. Wa iza hamalta alal kuburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmul. Ó bái, tor fuare, tor mare, ziyore hañdot loiyóre koborot niza meçi dibo sót, fa'lam, zani lois, bi annaka ba'daha mahmul. Aijja zeilla tui tor bafore, mare, báiyore, futore hañdot loi meçi di aiccós, hailla binna toré yó sair zone hañdot loi meçir bútore di aibo, meçir bútore di aibo. Thík na? Há? Tái faijjum né zaga foribo? Zaga foribo. Ze koborot zaiyum, e koboror maze tái faijjum né naki uça foribo? Ze? Mato na ze? သေသွားပြီ ကုန်သွားပြီ။ သေသွားမယ် ကုန်သွားမယ်။ موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت ہی وہ صبح دوام زندگی۔ Duniyar beiman ókkole moutore zindigir furanti buli thaijje de asé. Mout zindigir furanti no, zindigir cúru ya, thík na? Zindigir cúru moutor yián tuloti cúru de. Ane ze? Na mato ká bái? Bái. Koborottú nai uçíbar cómot añár hálot eilla jubba loi, fori loi, Longi loi táibo na? Há? يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا. Rosule formadde, kiyamotor maçot uçíbo de manúic théngor céngta sára, azimmar ere no nizaite, hótna goráiya sára, háitta. Gaa mazi futar añcára, beggúnottú lenda funda kiyamotor maçot uça foribó. Thík né? Ei yián hoiyúm de ze aiyá. Kiyamotor maçor mazi Israfil alaihissalame cíngat fuddi fudonor fuañti fuañti añárar priyo nobi, añárar adoijja nobi, ummotolla dordora goiya nobi, thík né? Mato na ze. Ze nobi, bái o dustó ar buzurgó, ummotor fikir loi, ummotor dord loi duniyaittú giyé goi, thík né? Zedin mori zar goi edin, moribar 1 minit agottú Bái o dustó, Allah zate pake molokul mout, ziba mout foran horibar forista ziba asé, zibar añárar bácar maze Azrail hoó, baade ikká Izrail ó hoó. Moutor forista, jan lode forista Azrail zettót maze Muhammod sallallahu alaihi wasallamor dorbarot Allaye di feçar, ke sóze? Allaye hoódde, e moutor forista, añár dustór eçe zabi. Dustó honnúa? Na mato? Muhammod sallallahu alaihi wasallam. Ibare zaiyóre hobi de, molokul mout aiccé. Aiyóre hoódde, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Ya Rasulallah, onor uore Húdar salam ók. Hone dedde salam? Mato na ze? Hé, moutor forista Azraile dedde salam. Di baade hoódde, "Ya Rasulallah, Allah zate pake añáre duniya yiánot zedin lóti insán mohluk ólor foran horibálla daitto diyé, edin lóti añí aijjó honíkkare salam goijjí de nái. Aijja sobo fortom añí onore salam goijjí de." Añí onore ki goijjí de? Salam goijjí. Salamor fore onore Allar ekkán hóbor foitto aiccí de, Allaye more onor hañsé di feçáiye de. One zodi bóle ejazot dódde óile onor foran bóle añí aijja loi felaitám, ejazot nodile bóle zaitam boi. Keén nobi deikkó né? No buzó falla zonra. Añár nobi zodi nuaito sa, tui foran no horis. Buijjó né no buzó? Duniyar maze honíkkare hoi nilla, "یہ ہے میرا رسول۔" Jibrile Azraile hoódde, "Ya Rasulallah, one zodi ejazot do, onor foran loi felaiyum." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó bái Azrail, ekkini gori bar kule zoni, añár bái Jibril ekkán aiyó." Azrail neeli giyé goi, Jibril aiccé. Jibril aiccé, Rosule formadde, "Ó bái Jibril, Allaye zaite hoór." Azrail aiyóre more zaite hoór, Allar ordar hoilla hono óibo? Jibrile hoódde, "Ó bái, ya Rosulallah, Allar ordar, saiyó ze ar kessú." Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam duniyaittú zaibói de yíanor furanit judaiyar maze Jibrilor abas foijjonto bon ói giyói. Jibrile hoódde, "Ya Rosulallah, one zaiba no zaibar babote Allar ordar bóle hoilla hoi faroni, onottú bóle, buijjó né no? Onottú ki? Agu foribo. Allar ordar." Ói mottor añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam dunu sókor faní eri di Jibrilore hoódde, "Bái, Allah zaito hoódde óile zaiyum boi, thík asé. Ikkini gorí Allattú zaiyóre ehór hotá fusár loi goi, من لأمتي من بعدي." Duniyaittú añí furai zonor fore añár ummotor zimmadari hone goríbo? Añár ummotore añí hare gosái diyum? Ikkini gorí Allattú fusár loi goi. Ó nobir ummot, aziya duniyair maze aiyóre ikkini gorí dhuwa dhoóñr óiye bóli, dana sodori goríyore ikkini gorí dui sair foicár girós óiye bóli, dhoóñr maincór zerfua biya gorí faijjó bóli, sokka kelattú no uçódde, keram bot kelattú no uçódde bái. FIFA World Cup or Yasin TV sai saiyóre raite rait bór urguma táki fozoror nomaz no foródde bái. Bái ó dustó ar buzurgó, dine din bór sát duanot bol kelar gom mari mariyóre zuror nomaz no foródde bái. Nobir torika loi dari no rakódde bái. Nobir torika loi sul no haçódde bái. Nobir torikare gottú nelai di felódde bái. Nizor fuare biya goraibar somot maze nobir torika loi biya no goródde bái. Ze nobiye moribar 1 minit agottú foijjonto har fikir gorí giyé, ummotor fikir gorí giyé. اس نبی کا نام ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ Thík na? یہ ہے میرا نبی، یہ ہے میرا نبی۔ Ibar nam eriya nobi. Añára moribar 1 minit, 2 minit agottú mori zaiyum bóli yián obosta ót faile fuziyot talac gore né náki ar zonot talac gore? Há? Fuziya indot talac gore de. Kintu ze nobiye moribar 1 minit agottú foijjonto ummotor hotá no fora, aijja ei ummot kene nobire fore felaiyó? Nobir tozkara goredde mojlisor maze mobail sibor dinti uçí ai no faredde bái. Duanor sidottú uçí no faredde bái. Bái ó dustó ar buzurgó, miya bibi hoijjador dinti uçí nobir tozkara goredde mojlisot ai no faredde bái. Duane duane bol kelar gom mari mari waz no funodde bái. Ze nobiye moribar 1 minit agottú ummotore no fora, ei nobire fore felaiyó de bái. Jibril alaihissalam cót gorí Allar ere giyé goi. Allar ere zonor fore Allaye juab der de, "Ó Jibril, añár habibore, añár dustore, añí Allar ahéri salam foóñsai do. Añí Allar ahéri salam foóñsai di añár habibore. No hainto hoiyó, sinta no goitto hoiyó. Iba duniyaittú aái zonor fore ibar ummotor zimmadari añí Allah nize goríyum." Subhanallah. Ummotore hare gosai diye? Há? Allare gosai di. A nobi, amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar rumor maze Asmanot saiyóre tinnwá dhak maijjé, اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى. رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Rofike Alar mani ki hoi faro ni, ó Allah? Ar age duniyar maze zedún nobi tui duniyat fathali, e nobi ókkol ehón ze jonnotor ze zagat asé, e zaga iyanor maze more yó foóñsai do. Allah, añí nobilla hás gorí jonnotor maze ze zaga raikkós, zaga iyanor maze more foóñsai do. Allah, tor nekkar bonda bondi ókkol jonnotor maze zaibo de ze zaga asé, e zaga iyanor maze more yó foóñsai do. Tin tofsir goillám de onorare. Rofike Alar. E tinnwá dhak mari nobi duniyaittú bidai loi félaiye, suk kani félaiye. إنا لله وإنا إليه راجعون. নিরালে ফারি গুম গেলা মদিনা দাই, হনে বাবের উম্মত আল্লাহ। Ze nobi duniyaittú ummot ummot hoiyóre furai giyé goi. Aijja e nobir ummot terbalor sanir tole 10 hát 5 hát zagar maze gorome izer, zore bizer, kainda, zor dile gotturar nise neeli, batti mari mari sóita forer, hono kainda lami zar gune boli ói. Ummot táibolla gór nai de, findíbolla hóor nai de. Ummot mozlum boni giyé goi de, musafir boni giyé goi de, muhajir boni giyé goi de. Ummotolla baf óiya nai, zar bot ete sit faiyóre ummotore forai felodde bái. Sókor faní fusi nolodde bái. Duriyat dubi zar goi de ummotore tuli nolodde bái. Ari no faribá, ari no faribá. Allar hañse juab diya foribó. Nobire forai felaiyó de bái. میرا سلام لے لے مدینہ سونے والے، درد امت لے کر دنیا سے جانے والے، میرا سلام لے لے مدینہ سونے والے۔ Ummotor dordo, ummotor furani dilot rakíyore Modinar maze aram goredde nobi, e nobire forai felaiyó de bái, e nobir torika, e nobir ain buk Kurane pakore duniyar maze forai felaiyóre, duniyar ain buk loi mori zor goi de bái, duniyar FIFA World Cup goi foran di felodde bái. Ze nobi noóile jonnotot zoni asé né? Asé? Asé? Fúno. E nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, Israfile cíañt fú donor fúañti fúañti koborottú beggúnor age uçíyom de añí nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Koborottú beggúnor age uçíbo de íba honnúa? Muhammad Mustafa. Añí beggúnor age uçíyore, mone raikkó de, yá hoiyóm de, mone raikkó. Añí beggúnor age uçíyore dekíyom de. Arekka nosór falla de onora. Nosór falla. Añí beggúnor age koborottú uçíyore dekíyom de. Añár dhendha hottú Abu Bokkor, bandha hottú Umor radiyallahu taala anhuma. Añár dhendha hottú táibo de íba hon? Matok. دنیا صداقت سے تیری نہ مرے گا، از صدیق‌تر نام اسلام رہے گا، دنیا عدالت سے تیری نام رہے گا، آئی عمر تیری نام سے اسلام رہے گا۔ Ze Umor edde Abu Bokkor rodiyallahu taala anhumar nam loi kiyamot aiyé foijjonto duniyair maze Islam dormo baki tákibo. Rosulor dendha uttú uçí dibar nam hon? Abu Bokkor. Bandha uttú uçí dibar nam Umor. Yar baade fúinno, yar baade fúinno, añár main hotá yián, añár main point yián, honnán? Añí koborottú bekkúnor age uçíyore dekí de añár dendha uttú Abu Bokkor, bandha uttú Umor. Añí uçíyore haimar onor fúañti fúañti, añár haiye haiye, añár kúce kúce haimar edde, ibare dekílam de, اس کا نام ہے بلال رضی اللہ تعالیٰ۔ Subhanallah. Añár kúce kúce, añár haiye haiye haimaribo de ibá hon? Hé? Ibá Arobor né? Añár waz mone raká foribó ze. Ibá Arobor né? Noó. Nobir gucthí né? Noó. Cúndor né? Foicá asé né? Hé? Hala né ranga? Mokkar né náki Habocor? Mató na ze. Arobor né Ajomor? Gorib né tuangor? Hé? Hé? Hon? رہ گیا رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجدی مرثیہ خواہی کہ نمازی نہ رہی، یعنی او صاحب اوصاف حجازی نہ رہی۔ واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی۔ Dhaktor Ikbal rahmatullahi alai basa prem gorer, céeror mani fisé hoiyum. Bái o dustó buzurgó, koborottú nobir haiye haiye uçí dibar nam hon? Mato? Belal rodiyallahu taala anhu. Foicá ola né? Hé? Mato? Ar hoto din namaz ita aiba? Foicá yó nai, doulot ó nai, bái ó nai. Tuangor ó no, kemot ola ó no. Hala Habocor gulam onor foreyó nobir haiye haiye kiyólla uçí farer hoi faro né? Hozrot Belale duniyar insanor solibálla zibá asmanottú ain buk di feçaiyé, thík na? Ain bukor muafek soille náki muhalef soille? Muafek mani no buzó bálla? Ain buk mutabek soille náki ain bukor ulta soille? Hé? Ain bukor, ain buke zeén hoiyé eén soille. یعنی مصطفیٰ کے غلامی میں اپنے گردن کو جھکا دیا۔ Muhammad sallallahu alaihi wasallamor Iya golibo dun zaga no do. Un zaga no bai bole duri. No buzo bálla. Fúinno no ze? Fúinno no ze? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor torikar maze nizor hollare zukai diye, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor torika loi, Allaye asmanottú di feçai de ain buk loi, zettór maze kotthi fuan fuan gorí soille, Kurane de hadise zeén hoiye eén soille, Hozrot Belal izzot beci faiye né hom faiye? Hé? Aró baade fúno. Aró baade fúno. Yar fore Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, kiyamotor maçor maze añí zaibálla Allar torfóttu añí nobi Muhammadolla uggwá burak di feçaibo. Subhanallah. Ki di feçaibo? Burak hoile buijjó né? No mate. Ma dunal bogole fouqal hemar. Hossorottú bar ekkána bóle cóñço, gadattú bar ekkána dhoóñr. Añárar decót hoilé goruttú bar ekkána cóñço, sóolottú bar ekkána dhoóñr. Éilla uggúa januar burak. Ibar nam ki de? Iba Allah di feçáibo de, ibar uore hon uçíbolla? Mato, Muhammod Mustafa. Añí kiyamotor maçor maze zaibolla Allar torfóttu Allah burak di feçáibo. Yar fore dekíyom de, añár Belalolla, añár Belalolla, Allah zate pakor torfóttu uggúa lal uñtni di feçáibo. Subhanallah. Ki uñtni? No mate wa? Lal uñtni di feçáibo. E lal uñtni ibá loi Hozorot Belal, añár Belal, lal uñtni ibár uore uçíyore añár age age zaibo, age age tákibo. Hár age age tákibo? Rosulor age age tákibo. Rosulor age age lal uñtni loi suwar ói kiyamotor maçot uçér de. Hozorot Belale foicá beci loi faiyé de né ijjot? Mato. Há? Allahu Akbar. Aziya añárar decót, aziya añárar decót decór hákem ókkole hoó de, misá hotá no hoilé hoó de hókumot gorí no fare. Bebsá gorí ókkole hoó de, cúdi lenden no goillé bebsá gorí no fare. Há? Ó duniyar president ókkol, ó bebsá goródde bái bondú ókkol, bebsá loi ijjot fade no, hókumot loi ijjot fade no, Arobor óile ijjot fade no, ranga óile ijjot fade no, sompotti doulot beci táile ijjot fade no. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Allah Kuran pakot formaiye, tuáñrar bútore bekkúnottú bare izzot ola, corman ola, boro fozilot ola honnúa hoi faróni? Ziba tuáñrar bútore bekkúnottú bare Allare dhoraibo, iba bekkúnottú bare izzot ola bonibo. Subhanallah. Thík né? Hozorot Belale háre dhoraiye? Allare dhoraiye. Nobir torikar maze goddana zukai diye, thík na? Duniyar kanunor maze goddana zukai diye de naki nobir torikar zukai diye de? Nobir torikar maze zukai diye. Ki óiye hoi faro na, Daktor Ekbale? Hotá ekká lamba de, zona fúniba né ze? No mato ká ze? Aró hotodin no mati tákiba, bái ó. کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیری ہے، یہ جہاں شیدہ ہے کیا لوح قلم تیری ہے۔ Daktor Ekbale hoódde, e duniyar insán ókkol, کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیری ہے۔ Daktor Ekbale hoódde, e duniyar insán ókkol, nobi Muhammador sáte wafadari goribi, thík né? Mato na ze, halla wafadari goron? Nobir wafadari mani ki de? Mat añí no hoiyum yián no. Há? Nobir loi wafadari goron mani nobir torika loi zibon haço. Thík na? Nobiye zeéngorí hána háiye, eéngorí hána hó. Nobiye zeéngorí biya cádi goijje, eéngorí biya cádi goró. Nobiye zeéngorí nomás foijje, eéngorí nomás foriya bono. Nobiye zeéngorí dari raikké, eéngorí dari rakíya bono. Nobiye nobir fuainzíndore, nati fuainzíndore zeéngorí salaiye, añí edde eéngorí salaiya boinno. Nobir torikare zodi tuñí ikká soózeya, ikká soóze. Daktor Ekbale hoódde, banda, tui ekká ham goribi, bekkí mili hoówan. Mato na ze. Hoówan. Yián ki nobir wafadari, nobir nam kala no goron, nobi kúci ói de éilla ham goron. No buzó bálla de, nobi kúci ói de éilla ham goitté, nobir torika loi sola foribo né naki peliyaror torika loi sola foribo? Yián añára har torika loi soloiya? Há? Aijja añárar góror salor uore Musolmanor decór rastar duno hañsat, no buzó Allah ze, musolmanor marketor fúañr mazé ehón postar thañi diyé, bouta tuli diyé, nobir bouta né náki Arjentinar bouta? Há? Nobir bouta né náki Brazilor bouta? Há? Brazilor bouta tulot diba, musolman né beiman? Há? Musolmanor fua, tui ói boiccót. Denda hottú azan di, banda hottú kamat koi, tor hanor maze fú diyóre, "Ashhadu alla ilaha illallah." Allah bade ar honikka mabud nai. Hoi, tor hanor maze golai diye de, "Allahu Akbar." Allah ókkolottún bare dhoóñr buli hoi, tor hanot golai diyére, no buzó Allah, denda hottú azan di, banda hottú kamat koiyére, mufti sáb, muhaddes sáb, muhtum sáb, imam sáb, abed sáb, boro boro mufti ókkol ze tará alem ulama ze taráre górot dhaini zai, hañci col zoraiyóre, tor akika di, Muhammod Toki, Muhammod Rofi, Muhammod Cofi, Muhammod Woli, Muhammod Zoki, Muhammod Hubaib, Muhammod Suhaib, Muhammod Riyaz, Muhammod Tomis, Muhammod Ayaz, Muhammod koi koi nam raikké de musolmanor fua. Aijja dhoóñr óiba de tor góror salor maze Arjentinar bouta tulodde, tor góror decor maze Arjentinar bouta tulodde, tor góror dórer maze Arjentinar bouta tulodde, tor góror rastar maze, tor decor rastar maze Arjentinar rastar bouta tulodde. Tui honnúa hoi faros né? Tui ói boiccót, denda hottú azan di, banda hottú kamat koi, muhtum sáb taráre dhahai aní, tor nam Muhammod Ayaz rakkíle musolmanor fua. Aijja dhoóñr óiba de izzot loibálla Arjentinar bouta tulodde, Arjentinar bouta izzot di faribó né náki izzot doiya Allah? Izzot dene wala koun he? Ín no ze homot, homot tozzar bisore fúna za foribó. Izzot dene wala duniya mein koun he? Koun he? Allah he. Thík né? Arjentina izzot di faribó né? Faribó? Faribó? Allah zodi manúic uggware izzot dito sa, tamam duniyar kabba mere bungor bútore, world mapor bútore, bilure de fezi de bilgol de Brazil foijjonto, sara duniyar kunar maze zedún insan asé, for example, ငါပြောမယ်, ငါရှင်းပြမယ်, ရှင်းပြမယ်ပါနော်။ Hé, lor da haku, ó da, ó da, ó jeda, boiyo, ó haku. For example, añár bái Moulana Hafez Jafor sábore Allah tujjo dito mone hoór. For example, añára Baluhali 2, 1, Kutufalong, Thenghali, Hakimara, Zamtoli, Cefulala, Sammarkul, Unsifrang, Alihali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Nasirabad, Dundumma, Bason Cóor óite, Belur de Fiji óite, Belur de Brazil óite, sara world mapor bútore zedún insan asé, bekkúne zodi ibáre añára beizzot goittó zai, izzot faibo né beizzot óibo? کیا عزت کس کے ہاتھ میں ہے؟ ولله العزة ولرسوله. Kuran Pakor 28 farar maze Allah hoiye, izzot bole Allah de, Allah Rosulor átot, thík né? Accá, iye, añára ze Arjentinar bouta tulí né, Arjentina ola hoi fare né? Hó, mato na. Fare? Aiyo. No buzó. Ei tir fua uggwá maye bazarot kura ladi beçaiye, deci kura. Hore? Bazar, Fan Bazar. No buzó? Bole ze marketot nile tek fitte uggwá gas nai ya, Allar dan otolor muntu, amatowa. Iya maze, maiya uggwá sóbi ekkán tuli diyore, fustar ekkán thañi diye. Sóbi ebbe lenda funda sóbi. Lenda funda bolte, maiya uggwár ere uggwá saddi asé de. Saddi buli buzó né? Ki? Suspender uggwá asé de. Ar ere mumor sombotti duniyan sóille duda. Ar in bekkún uddá. Eilla uggwá maiya uggwár ki thañi diye? Ite zadde kiyólla? Ite sóbi yián dekí, sóbir maze ekkán madda asé de, onora saiyó. Sóbi uzu ze sa, sóbi ítare uzu saiyó Allah. One, ode raitor wazot hañdi hañdi táile no óibo, ekkena buzáiyo foribó. Sóbi uzu saile, sóbi yó. Sóbi ítaré saiyé fán laiggé re, íte hoódde, "Ó bazi, ibá Allah mori zar goi de, sáo, añár lañc dua. Ibá aijja loitte añár I love you." Hé, hoite sóbi ibár hañsat zai, nise así loi, "Bóin le bóin, sinta no goris, azi azi na toré niyum añár górot." Hé, hoite sóbi dai tiyai táikke. Kuralla? No za. Kuráinte hoiyé de maye nuwa biyailla. Biyai óiye de zadi murar. Biyaiye maze maze biyainor loi gofe gofe gorí sa. Baba de na 3 din na ki ói. No buzó? Gorí sa din mani ki hoó de biyaine atu deri zar goi. Bad dua dile hára do. Ehón hoó de. Ere ma guru ture fakkar. Biyai loi lamba gom nela, biyai loi lamba gom nele biyai maze ki za? Kene ba obosta ói? Ek zana tor de fua górot asor bade bát hái giyé. Itará hoóde bát ittar no hái no fut, tobardare bazarot dibe, ite honnot giyé za, hono mori giyé ni ite, kural no aiyér, biyai uggwá zaibolla dor forar. Ite ek zanar fua, salak no gura fua. Ite za de, Allar danori amma idi tiyari idi. Hoóde ere ki kura ho? Ki kura uçá? Ibá añár ikká saá aiccé de yá. Ibá añár fua zaibo bóle górot. Duri duri de mammare hoó goi. Kamara tamara or goitto hois. Sóol to zoraito hoó goi. Mela gora foribo. Hé, hoile fol óibo né gom óibo? Mato na ze. Ite furan fol uiththé de né naki nuwa fol? Iya nuwa fol uiththé de yá. Nuwa fol né furan fol? Bát háiya fol né wacca fol? Bát hái, beinna bát no háite? No mato wa. Ar alu bótta di, dim di, singkar fai di dim iri. Ar ai ede der baba zulor. Bát háiya fol né naki wacca fol? Furan fol né notun fol? Kiyá en hoile, ze sóbi tenibo hoór ibá sóbir asol né nokol? Murang né mitthu? Mitthu. Ita ei maiyafuaye aiccé hoó, ita aiccé hoó de, ite maiyafuar fuadi zaibo hoó din, maiyafuaye hoi fare né? No fare de, tolla ite fol né gom? Furan fol né notun fol? Furan fole bát no far, notun fol uiththé de. Thík na? E bái, húbuhú mesal illa one no. Añára ze Argentina, Brazil, France olla, Portugal olla, no buzó Allah ze mori zargói, iín itara hoi fare né? No mate. Itara gol uggwá dile Messi ye, Salah ye, Ronaldo ye, Neymar ye gol uggwá dile, sat duan feri gori felodde. Dene bane 40 gor murubbi ólore gunzaito no dodde, tali mari. Thík na? Musolmanore gunzaito no dodde. Izaul muslimina haramun. Ek bái arek báire iza don haram. Murubbi ól tahajjud gorer de, murubbi ólore gunzaito no dodde. Tali mari mari Argentina zitte buli ói. Ngado Argentina ombi. Añár Argentina zitte, tor Argentina na, tor bor din na. Mato na ze, itar din na, naki itar bor din na. Itar bor din na yó no, dadar din na yó no, nanar din na yó no, decitta yó no, ducmon ne naki dusto? Há? يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Ducmonor fisali duñr de, ini ducmone hoi fare né? No mate. Itara tuni lagao. For example, ebbe dóilla sátolla Argentina zitte. Final or maze ebbe potoma bái. Itarare kaf uggwá dibo né? Kaf hoile honno? Alif, ba, ta, sa maze kaf, lam, mim asé de, kaf no. Cúnar ki uggwá dibo? Cúnar kaf uggwá dibo din ti. Zetará ede dece dece Argentina la mori zargói buli ói felak tulle góror salot, itare e hána dibo né? Itare din dibolla sine né? Itar nombor itarattu asé né? Tóile fol né gom? Furan fol né notun fol? Bát háiya fol né wacca fol? Bát háiya fol uiththé de. خلق اطفالند جز مست خدا، نیست بالغ جز راهی داداوا. Ín hotá beci aizar gorí añáttu, oná fúni mane oná bái. Oná hotá ze kuñur keng, kuñur bale gode hoñtto hotá ze. Namato ka? Kuñur bale gode theng tuli mutile, kuñuri mutat zaiyére theng bande horgan tuli mutile. Kiyá zai? Kuñuri muta hoile no sino niki? Kuñuri muta dekén na? Añára sor boye no de. Tui dekén na kuñuri muta gas? Kuñuri muta gas mani gas ín lot faile theng, kuñure theng tuli ki de de. Etolla hoó de kuñuri muta gas. Añárar decót aiccíl ere no dehí. Ki goró bái ore? Kuñur bale gode ki tuli mutile. Añárar decór morotfuain, maiyafuain bale gode 15 bosór furaile. Maiyafuainde morotfuain huabot deile. Maiyafuainde morotfuain huabot deile, morotfuainde maiyafuain huabot deile. Dei bade asú asú din dekíyore, dola din faní neelile. Zinore moni buli hoó, unore hoó de balek. No buzó? Tui aziya balek óiyere morotfua. Kessú ze biya cadi gorór fuzziye nor. Thík asé, tore tui balek hoór de asá. Kuñur zetodin foijjonto theng tuli no mute, etodin balek no. Tui musolman ó, tor kessú ze, tui musolman ó, tor legamore nobi Muhammador torika maze zetodin di no faros, etodin tottú fua óileyo tui aijjó nabalek, balek ói no faros. Thík na bethík? Yar nobir torika maze holla di faijjé naki Argentinare di de? Argentinare di de óile balek ne nabalek? Nabalek táki de fol ne gom? Notun fol ne furan fol? Notun fol uiththé de furan fol ebar no far. Tolla, bái o dustó ar buzurgó, kessú ze, Hozorot Belale Habesi rodiyallahu taala anhu, Habocor Ithobiyar hala gulam ónor foreyó, gat dibálla badu nai, no buzibálla ze findibálla sendal nai. En ónor foreyó, hondi sitta óibálla, sinno dibálla dec nai de uggúa hala gulam. Nobir torika maze holla zettót gola diye, ijjot faiyé ne beizzot óiye? Beizzot faiyé, beizzot faiyé ne naki ijjot faiyé? Hé? Ijjot faiyé, faiyé honor kiyamotor maçor maze nobir muúntu lal uñtnir uore sóriyore nobir age age zadde, uska naam hai Belal. Yíanore dhaktor Ekbale basa bereng goródde, ki Muhammad se wafa tune to hum teri hai, ye jahan shida hai kya, lohe kalam teri hai. E musolman, tui zettót maze Muhammad sallallahu alaihi wasallamor sáte wafadari gorí faribi, Muhammador torikare tor matár sul haça óite théngor nok kaça foijjonto, góttu óite bazarot za foijjonto, leftinottú mosjidot za foijjonto, dhulinottú koborot za foijjonto, tamam solafira, nokol horkot, horkat sakanat, no buzibálla ze mamalat, macarat, uça boiça, hána lona, no buzo biya cadi, sompunno haz karbar nobir torika loi goribi. Allah zate pake formadde, bonda, añí tor fuañti tákiyum. Alhamdulillah. Añár fuañti hon táibo? Mato na ze. Allah zodi añár fuañti tá, añáttu Amerika goi cói amela. Amele guno. Amerikare dhora foribo né? Hé? Mato na ze. Dhora foribo né? In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Allah formadde, ó musolman, tore zodi añí saájjo gorí dile, modot gorí dile, tuáñrar uottú hono kiyó zitoiya nái. Thík na? Zeilla sáhaba keram ólore onora hoilam de wa, sáhaba keram ólore itihas meli so. Na lori giri. Na lori giri, accha, thík óibo. Sáhaba keram ólor fata algai so. Sáhaba keram ól hom ne bec? Mato na ze. Ostoro beci ne hom? Hom. Foicá hori beci ne hom? Foicá yó hom, ostoro yó hom, sóingo yó hom. Baade yó sáhaba keram ól zitte ne naki no zite? مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سیلِ رواں ہمارا۔ آتے تھے آسماں سے بہرِ مدد فرشتے، اللہ میاں کے ہم سے اللہ میاں ہمارا۔ Sáhaba keramor itihas meli zo. 313 zon sáhaba Bodoror zuddór maze 1000 foijjonto korib korib beiman ólor uottú zitte né náki uiththé? Kiyá? Hoi faro né, kiyá hoi faro né? Sáhaba keram ólor fúañti Allar modot asé, thík né? Allaye modot ká goijjé, ítara Muhámmodor torikar maze holla golai diyé, thík né? Muhámmodor torikat holla golai diyé, ar tarar songi, tarare sáaijjo goróiya hon óiye? Allah óiye. Allah zodi sáaijjo goróiya, unor uottú honikka zit óiya nái, thík né? Ó Arkanor musolman, ó biccór musolman, sára duniyair maze bái o dustó ar buzurgó aziya beizzotir cíkar óiyo de. Hé, Arkanot hoilé musolman beizzot, no buzó? Filistinot sailé endilla, no buzó, Irakot sailé endilla, Afganot sailé endilla, Pakistanot sailé endilla. Hé, folana decot, folana decot, ene hoiyére, izzot hoiyére. Hanor maze beizzotir lofz an aiyér de musolman. Sáhaba keram ólor fata melo goi, Belal Habesittú foicá no donor baade yó. Bái o dustó ar buzurgó, nobir muúntu lal uñtnir uore suwar ói, kiyamotor maçot zaibar cómot Rosule formadde, fúniba né? No mato ká ze? Yá 2 gónta óiye deri ze. Ar fúniba né ze? Yá 2 gónta óiye. Ó, saijje añáttu 20 bar, 30 bar no za háli. Bái o dustó, ekka gorí tío. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muúntu kiyór uore? Uñth na? Amar honnú? Tar tinga uor. Lal uñtnir uore óiyere. Hozorot Belal Rosulor muúntu muúntu zadde thaimot Belalore Rosule formadde, "Ó Belal, ó Belal, ó Belal. Añár Modinar maze, añár mosjidor maze tui fañs wokto nomazor azan diti diba. Eilla goríyore uggwá aijja kiyamotor maçor maze dhoóñr gorí uggwá azan de sai." Subhanallah. Kiyamotor maçor maze foijjonto azan dibálla. No buzó Allah ze Allahu Akbar hoi awaz fúçaibálla. Ze manúiccúare nobiye thók gorer, اس کا نام کون ہے؟ بلال ہے۔ اس کو پہننے کے لیے کپڑا نہیں، رہنے کے لیے گھر نہیں، سوار ہونے کے لیے گاڑی نہیں۔ No buzó Allah ze ہوائی سے جانے کے لیے ہیلی کاپٹر نہیں، ہوائی جہاز نہیں۔ Asé? Nái. Kiyólla báiye? Muhámmodor torikar maze holla gola diye, duniyai tarar fise fise gúijje ne no gúra. Ineri rastro ekbale hoiye de, کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیری ہے، یہ جہاں شیدہ ہے کیا لوح قلم تیری ہے۔ یہ ہے بلال۔ Keén Rosulullah muhabbot accíl de só. Allahu Akbar. Rosulottú biyaram zettót beci óiye, nomaz foraito mosjidot aái no farer. Ki foraito aái no farer? Mato na bái. Mosjidot nomaz foraito Rosul aái no farer. Sáhaba keram ól bekkún illa mosjid furaiya. Mosjid furaiya. Rosulor perecanir maze, Rosulor musibotor hóbor loi sáhaba keram óle hána bani di félaiye. Nomaz fori fori mosjidot beggúne Rosulor hóbor sar. Abu Dawud de Hozorot Belale Asim bin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Tor maze Muhammadur Rasulullah, azanor maze Muhammadur Rasulullah awaz Belalor zubanottú neeli, kañdiyóre fori biyuc ói giyé goi. Ze Rosulullah buli gór bari tiyag goillám, ze Rosulullah buliyóre dinore din no buzi, raitore rait no buzi, E Rosul, aijja dahagan azar bóli ói. Azanottú farek óiyore sáhaba keram ól bekkúnore gobá gorí hoódde, ó sáhaba keram ól lé, tuáñra bekkún gobá táikko, walla billa gorí hoódde. Rosul zodi nomás foraitó no aiyé, aijja lóti añí azan no diyóm, azan no diyóm. Ki no diyóm? Rosul zettót no aiyér, Belal azan bon gorí felaiyé, no der. Óite óite Rosul onorar baiththá gorí mazé Rosul zettót entekal ói giyé goi. Janazar nomás fori baade Rosulore dofon gorí felonor fore Rosulor zagar mazé ze Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu president óiye, Kholifatul Muslimin óiye, Abu Bokkor Siddiqore zai hoódde, "Ya Abu Bokkor," sukor faní raái no faribá. Ó Abu Bokkor, ó Abu Bokkor, Modinat táile añáttu ar nobilla beci fetture, beci fetture. Modinat táibolla no sair, ar jihadot zaibolla ejazot do. Hozrot Abu Bokkor Siddiqe hoódde, añí onore ejazot di no faijjum. Hozrot Umore cufaris goríyore hoódde, "Ya Aba Bokkor, ibar dil zeto beci báñgiye, ó nobir furani sóijjo gorí no farer. Oinno iba nobir koborot zaiyore hañdi hañdi foran di felaibo. Ibar ekkini gorí Modinattú zaito hoó, thík né?" Ere Abu Bokkor Siddiqe ejazot di felaiye. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur ejazot loi Belal rodiyallahu taala anhu mulke Cam giyé goi. Mulke Camore ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် အခုပြောမယ်ဆိုရင် Siria. Ehón hoóde ki ze? Siria, Saudi Arabor uttorottú. Siria giyé goi. Siria zaiyóre táite táite 6 mac óiye, 6 mac óiye. Edde ratiya gúmor maze deké de, fúniba né ze? No fúniba bálla? Edde ratiya kóabot deké de Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame aiyóre kóabor maze Belalore hoóde, "Ó Belal, ó Belal, ó Belal, añí ki goijjí de? Añí ki goijjí de? Añáre felai Siria giyó goi de, mulke Cam giyó goi de. Añí tuáñre ki goijjí de? Añáre felai giyó goi de." Hoiyé mattor Belale bóle, "Añáre de nobi Modinat aiccé. Añáre dhake de bóli ói." Siriyattú bóle uñth loiyóre Modina aite lage de 21 din. Hodin? Hodin? 21 dinor zagare ek sáptaye tái gorí, ek sáptaye tái gorí. Tin áta 21 din, 3 sáptar zagare ek sáptaye tái gorí. Modina aiyóre fottí goliye goliye, goliye goliye, duare duare zai zai ki hoódde bóle hoi faróni, "Ya Rosulallah, main a giya hu, ya Rosulallah, añí a giyí goi, one hoó, onore dahá no zar, one hoó, onore dahá no zar, one hoçé giyó goi, añí a giyí goi." Uwá zar zadde nobire no dekér, uwá zadde nobire no dekér, uwá zadde no dekér. Lastottú nobi ziyór maze ze koboror maze aram formar, سو رہا ہے نبی مدینہ، سو رہا ہے نبی مدینہ۔ Modinar maze nobi ze zagat aram formar, ze koboror maze neri roiye, e koborot zaiyóre bóle, "Ya Rosulallah, one añáre aito hoiyé, one hoçé giyó goi de, felaiyóre añáre felai hoçé giyó goi de." E hoi guzori guzori hañder, sáhaba keram ókkole dóriyóre ibare Umaror muúntu loi giyé, Hozrot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur muúntu loi giyé. Abu Bokkor Siddik raza, ibar muúntu nize sáhaba keram beggúne hoódde, "Ya Khalifatul Muslimin, musolmanor president, Belaloré ikkíni gorí Rosulor zomanat azan dito de héngorí azan dito hoó na. Hozorot Abu Bokkoror dhoilla president hoódde, añí Belaloré order gorí no faijjum. Belaloré añáttu hoibolla ettór gal nái, thík né? Há? Aijja añárar decór manúic uggúa mesal dóro, añí Abes sáb loi fuañijja óile, añí ekkíni gorí hedmadi ói mottor, añí ekkíni gorí ciyarmen ói mottor, añár fuañijjaré hoódde, hé, añí age tor fuañijja accílam de, ehón fuañijja nái, añí president, añár muntú nuáis, hoó né nohó? Abu Bokkoror dhoilla zat musolmanor president ór foriyó Belaloré bóle no, azan dibolla order gorí no faribó. E hoiyére juab di felair. Beggúne bóle dahá diyé de Hasan Husein rodiyallahu taala anhuma, Rosulor kolijar tukurar nati. Rosulor nati ainde bóle dóribo, añára bóle Belale no dóribo. E beggúne zai Hasan Husenore hoiyé goi. Hasan Husene Hozorot Belalor hañsé aiyóre át bóut di, ki hoór bóle hoi faro ni, ó sasa, ó sasa, please. Onor át zur gorí aros goromor, one ikkíni gorí, ar nana zita de, nana honnán, ar nana zita de ikkíni gorí Modinar maze azan dita de, ingori gorí ikkíni gorí ebbar ekka azan do na nobir, ar nana ar iyát ekkana taza óba gorí ekka uggúa azan do na. En hoiyé mottor Hozorot Belale bóle guzori añdiyóre hoódde, ó nobir gucthí, ó nobir nati ólle, ó nobir kolijar tukurar nati ólle, tuáñrattú añáre aros gorá no foribó, tuáñrattú añáre order goríbar pawar asé, tuáñra nobir gucthí, thík na? Tuáñra añáre aros no goijjó, order goró. Tuáñra zodi order goró de óile, añí nobi duniyaittú furai baade azan no diyum buli hosóm goijjí de. Azan no diyum hosóm goijjí de, són ore báñgi felaiyum, tuáñrar hotá dóri azan di felaiyum, són báñgi de yíanor kaffara diyum de, eri to tuáñra dite óile azan diyum. Tuáñra dite óile ki diyum? E, ói, Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu Hasan Husenor hotá fúniyóre, Hasan Husenor hotá fúni Modinar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mosjide nobobir maze azan dito de, uggúa Ansari maiyafuar góror salot uçí azan dito de, azan hána no accíl. Maiyafuar góror salot uçí ki dito de? Mató na ze? E maiyafuar góror salot uçí Hozorot Belale Allahu Akbar, Allahu Akbar hoi, Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah re duzaibar fuañti fuañti awaz bon ói giyé goi. Bon ói giyé goi, yar fore abar azan diyé dhoóñr gorí. Uñcóre sóoliyóre azan diyé. Dhoóñr gorí zettót azan diyé, Modinar bóle maiyafuain foijjonto góttu baáre neeli giyói, beggúne neeli ki hoódde, yar cómar age añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor zomanat fúnilam de azanor awaz, aziya hottú aiyér, nobi aiccé né ki buli hoi, beggún maiyafuain to góttu neeli giyói Belalor awaz fúni. Bái o dustó ar buzurgó, یہ ہے اخلاص کا اذان۔ Yián de kiyór azan? Eklasor azan. Iniri Dhaktor Ikbale hoódde, رہ گیا رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی۔ Duniyar maze azan doiya beci asé, Belal de nai, thík na? Ye he Belal. Nobir muhabbotor maze holla golai diye, nobir gulamir maze holla golai diye, nobir gulamir maze holla golai donor duara nobir muhabbot ibattú zetó zaher óiye, iba duniyaittú izzot faiye náki beizzot faiye? Izzot faiye, faiye, kiyamotor maçor maze foijjonto lal uñtnir uore uçí ki di farer? Ó bazi, waz fora laiyo. Ki di farer de? Azan di farer de. Ye he Belal. Bái o dustó, عزت دولت میں نہیں ہے، عزت اولاد میں نہیں ہے، عزت حکومت میں نہیں ہے، عزت خاندان میں نہیں ہے، عزت عرب میں نہیں ہے، عزت إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ei, añí waz na ki hoito sai de? Bái o dustó, boni nuye insán, insánor oulad ólore Allah zate pake duniyait di feçaiyé de, Allar kanune ilahire nafez goríbolla. Sáhaba keram óle kanune ilahire nafez goijjé, duniyait ki faiyé? Mató na ze. Aziya ar main point ki ói faro na ze, ki ói zaito ói faro na ze. Aziya Belur-ottú Fiji-ottú Belgode Brazil foijjonto duniyar maze zetóman dec asé, honókkan dec Rohingya sára nai, Rohingya sára dec nai, Rohingyattú bóle dec nai. Misá né asá? Há? Rohingya sára dec nai, Rohingyattú dec nai. Decót gele mottor hoóde melu kala, Bingla gane kuim birolara Bengali lumiyo. Bangladecóttu sur gorí goille baade udun Bangali koum. Saudi Arob gele mottor hoóde hade kama. Nobuzo Malaysia, Indonesia, Australia, Canada, America, New Zealand, Switzerland gele mottor hoóde, "What is your name?" Tor nam ki? Aijja ki bar ze? Aijja ki bar giyé diya? Gella hailla giyé diya ki bar? Cukkurbare, cukkurbare. Añárar uggwá sontan, Rohingyar uggwá fua Malaysiar zominottu hañdi hañdi more buwai de, "Huzur, huzur, añárálla kone beci gorí dua goró." Aijja cukkurbare musolmanor decor maze añára juma foitto zai no fari de, zai no fari de. Fura Rohingya koum zeçé zar, eçé izzotor cikar né beizzotir cikar? Há? Beizzotir cikar boni roiyé de bái. Allah añárare beizzotir cikar illa duniyat fathaiye de no. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Khalifa bimana يخلفني في تنفيذ أحكامي في الأرض. Zominor maze añár ahkam ólore jari goríbolla uggwá manúic banaiyum hoiyé de íba Adom no né? E duniyar insán ól, Allah zate pake fura Rohingyare yó Arkanor zominor soddari goríbolla banaiyé de. Kintu aijja fura Rohingya koum soddari goríbolla ze sifot asé inore atottú dui dai felai di, banda, báiye báiye kidnap gora cúru goijjé de. Báiye báiye, báiye báiye haçahaçi maramari cúru goijjé de. Báiyere báiye galali aijjó felai no faro de. Ín loi bái o dustar buzurgo, koumor nozorottú geri zor goi de, koumor nozorottú fori zor goi de bái. Monot raikkó, monot raikkó. Añí edde one zodi uáñi uáñi goríyore ettefakor sáte ek platformot aiyóre no buzó Allah ze koumore bukot bazai loi, zeçé así eçé beggún no buzó Allah ze Canada, German, Switzerland, New Zealand, Norway, America, Saudi Arab, Malaysia, Indonesia, India, Bangladesh, zeçé zeçé Rohingya ókkol así, beggúne one voice óiyore, ek awazor sáñte, báiyere báiye bukot loi, no ze mozlum koumor sógor faní fusíbolla, lilla filla zodi moidanot lammi de óile, sáhaba keram ól hom cóingonor foreyó, tarár hañsé zen Allar modot aiccé, Allah añára Rohingya zatire yó modot goríbolla ehóno toiyar asé né náki nai? Mató na ze, ہم تو مائل بہ کرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلاؤ کیسے، راہ روِ منزل ہی نہیں، تربیت عامِ تو ہے جوہر قابل ہی نہیں، جیسے تعمیر ہو آدم کی وہ گل ہی نہیں، اور تم میں کوئی حوروں کا چاہنے والا ہی نہیں، جلوۂ طور تو موجود ہے موسیٰ ہی نہیں۔ Dhaktor Ikbal hoódde, Fan Bazar zaiyóre Cóorot za foredde óile no buzó falla de. Cóorot zaite CNG loi zai faribó náki bor gari loi za foribó? Bor gari loi, bor gari ola, no buzó falla de, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L hoi zedún bolok eçé asé, e boloke boloke bor garir dherébare dhaito aibó né? Amate. Añáttu cóorot za foredde óile keén gora foribó? Hé? Gaththi buska loiyóre fán bazar za dóinda ottu aiyédde gari inor át tuli dahá foribó. Thík na? Ó Arkanor musolman, añáttu zodi cóorot za fore, gaththi buska loiyóre fán bazarot át tuli dahá fore. Añí edde onottu Arkanor girós bointo mone óile gaththi buska loi, ar bái ó, Islamor zanda tuliyóre, no buzó falla de, Islamor zanda tuliyóre, beggún zodi gaththi buska loi neelli de óile, incállah Allaye añárare Arkanot foóñsaibo né no foóñsaibo? Hé? Báiye báiye, eçé zodi haçahaçi di, maramari di, kidnap goríyore, peliyar ola fool ói zaigói, moloiye mastor di no fari, mastore moloi di no fari, amir sábe moloi di no faro. No buzó, yute estudent di no fare, estudente yut di no fare, moloiye amir sáb di no fare, amir sábe mastor sáb di no fare, buragune hoiccá di no fare, hoiccágune maiyafuain di no fare. No buzó falla de, thík né? Amir sáb tore tin cilla sar mac kaçi jubba uggúa minissé sura de dur gaat di, foori uggúa bandi aiccé. Íba diyo munuttu ainné de no, Kutufalong morkozottú loi aiccé de. Morkozottú foori uggúa aní, nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Mosjidor memboror mehrabor hañsa dóri tiyai cúru goijjé. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Dusto buzurgo, añára hokká hotá cíki mehénnot gorí amol gorí faille fura din mutabek sola asan óibo. Ek nombor kolima, dui nombor nomaz, tin nombor elom zikir, sair nombor ekram muslim, fañs nombor ekhelas. Ekhelas no bóle. Ki de? Ekhelas. Só nombor dawot. Ekhelas foddo sói gorí hoi no zano. Híba uçí hoódde, moloi ókkole in fet faledde, moloi ókkole no fúinno, bekkún abazi rasta, sóiyi rasta faite mone óile tobligot golo bái. Hoó, Amir sáb ikká cúru goijjé. Madrasar maze Buhári Córif foredde muháddis sábe cúru goijjé, ó bikala haddasana, ó, Amir sáb tará ki goré de ín bekkín, hín sorgua zailla. Ki zailla? Sorgua zailla sino na? No sino? Amar toka. Masa de wa, gutte zabai zal mari, atai dibar de, ella udu manúc táke. Ar hodún gutte mari, gutte zabai di no zane, zal bai de buli dor lage. Ite sur gure fani lami, ena hasa usa. Hasa usa maille, ere fade loilla aija, sa, haijja aija, no buzo, guri guri, physical lari, in din bade ri. Kural mas faibo na? Amate. Kural mas faite mone óile hore, ki zabar foribo? Gutte zabai di, atai diya foribo, dum mari, thík na bethík? Toblig ola e gutte mari, zala de di zane na? Amate. Buhári Córif fori zane na? Amate wa? Mishkat Córif, Jalalain, Hedaya, Soroh Kaya, Konzo, Kuduri, Nuriza, Fekul Misr, Mala Udda. In fori zane na? Izzú no zane. Sorgua zailla. Moloi sáb tará hoódde. Amir sáb tará hoódde, ítara fet faledde. Mastor sáb tará hoódde, moloi ókkole engori mata banda maredde. Inglis zane na? Mastor sáb tará cúru goijjé. Ere bútore bisottú bisottú toila loi, ere private fori fori dui ekor Inglis sinni. No buzo? What is your name? My name is Mohammad Ismail. What is village? My village is Balukhali. Camp 1. No buzo falla de BLL ball, BLL bell, CAT cat, COW cow. Dui L to cíki, ar moloi ókkole sóge no de. Kessú no zano de ítara aram. Hé. Yá hodún uçí giyé. Edda yar edda re dei no faille. Maiyafuainde morotfuainde dei no faille, youth student dei no faille, student e moloi dei no faille, moloi sábe amir sáb dei no faille, amir sábe moloi sáb dei no faille. Ham óibo né? Óibo? No óibo. One voice óiyore, ek platform ot aiyore, dufi zargói de koumor hóbor lo. Sókor faní fusóiya bono, koumore request gorir. Onorare aib dóritte no, onora aijja bout din lóti koumor hédmot goror. Welcome to welcome. Very much, so much. Allah onorare jazaye khair douk, beci bála óiye. Bái ó, bála óiye, óiye, thík asé bái, bekkún ekkíni gorí ek ói zaigói na. Malaysiar gune Indonesiar gunore dhailo, Indonesiar gune Thailandor gune dhailo. Ene ene beggúne dhailo, ei gaddí buska loi Fan Bazar zaiyóre át tuli dhaile Sitang no foóñsiyum boina. Keéngori buzaitam ar? Buzai faijjí né hono buzí? E hotálla bái o dustó, Allah moronala beggúnore Muhammador torika loi, Muhammador gulamir maze holla golai di, duniya ahérator izzot hásil gorí zaibolla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana.